Kardong, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Dolamara VDPS atumpen Phangkodong alam aputhak lapen Karbi Youth Festival lapen Durga Puja puthak cheroktok amai kang nipon. Non malom hurke chudot Phangkodong lapen kang huatum kikru hak aputhak rong ajo malom ajo anar loketon kelang dode sangse aporahut lahaya kisung alampen kapamang huprong aporahut. Koson si mena aphan lapen rong ajo kedoke thakpen ke klem ke dam nangji alam. Dolamara VDPS atumpen chepater piponsi Dolamara Police Station along krungching sai amai pidoponlu. Labangso krungching sai amayalong Dolamara Thana Mepu Nobin Tobi Kongchunbang John Kathar Pensi Maichepahem Phupon Lapen Aluhikedeng Ajai Mexitami En Ponlo Bangso amayalong Dolamara Thana Osi Kulendronat VDP Mepu Khorsing Lekthi VDP Klembang KSA Kajironga Mepu Sontos Rongpi Lapen Rongasar Mayalong Chetongdun Dolamara Osi Kulendro Natpen Kaningje Ponke Phangkodong pu alam ke inot bang hini mena ale aphan kachobai lapen nonpuda police along Phangkodong puke record awilang lasi lason aporahut kang hukang hi atumta ali choenta theklasi mena ahem along chedosi chere rong sikimi lapen ajoke nitumta patrolling sitami dambomlo lasi ajat akisungle do pusitami Dolamara Osi aphanle birta pinon puta pachini pon Aduntu VDPS amai phupentami non emethang atoi animati klembang atuma aphantami cherok tok kedupet ji aphan choning ripon lapen VDPS atumpen bainong kilongle aputhak IC angno ningduk chepaklangpon lapen non jet KYF isek hor jor longle pusi sodak pen hor kejor atuma phan pachinipon lapen Karbi VDPS atum anke Karbi Youth Festival alongsi keton kelang asai klemponangpo lapen ahom mia adivasi nepali VDPS atum anke Durga Puja alongsi keton kelang asai klemnang popusi chitiri phaingkora serkep arni police VDPS rongasar rong arat cheparaipon tarapung pen Joy Singh Teron Karbi Anglong News বিষয় আজি আপোনাৰ 29 তাৰিখ অক্টোবৰ ইয়াত আপোনাৰ বিশেষকৈ আমি ফেষ্টিভেল দুৰ্গা পূজা ওপৰত আমি এখন মিটিং পাতিছিলোঁ যাতে ফেষ্টিভেল আৰু দুৰ্গা পূজাটো বৰ নিয়মীয়াকৈ হয় তাতে যাতে কোনো ধৰণৰ বিপদৰ যাতে কোনো যাতে সন্মুখীন নহয় তাৰ কাৰণে আমি গোটেই বিডিপি মানুহক ডিউটিবোৰ ভালকৈ কৰিবৰ কাৰণে আমি হেৰি কৰিছোঁ কৈ দিছোঁ বিশেষকৈ আৰু বাধৰা বুলি এটা ভুৱা প্ৰচাৰ চলি আছিলে তাৰ ওপৰতো আমি দুই এষাৰ সজাগতামূলক কথা কৈ দিছোঁ যাতে এইবোৰ অপপ্ৰচাৰত যাতে কোনো যাতে ভুল নাযাবৰ কাৰণে আমি তেওঁলোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ এনেকুৱা ধৰণৰ কোনো আপোনাৰ বাধৰা বোলা কোনো হেৰি নাই সেইকাৰণে মানুহখিনিক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ ইয়াৰ থ্ৰুদি আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ থ্ৰুদি যাতে মানুহবোৰে এনেকুৱা ধৰণৰ বাধৰা বা মিছা প্ৰচাৰৰ ওপৰত ভুল নকৰে নিজৰ ঘৰত ধুনীয়াকৈ সুৰক্ষিতভাৱে থাকে কোনো যাতে এইবোৰ আপোনাৰ হুলস্থুলীয়া পৰিৱেশ কৰিবলৈ দৰকাৰ নাই Rongkhang Kesias Hawar Amaya Long Kewangji Jet KYF Ingdeng Thongkep Aphan Chisik Chedang Ponbom Tanglu Pining Asengkan ke Ahawartin along sitami non Kewangji Ingdeng Thongkep Hawar Karbi Riso Nimso Rong Aje Aphan Chisik Chedang Ponbom Sidolo Lason si Rongkhang Kesias Hawar Amai Pen sitami Chisik Chedang Tangkai Ason si Dolo Lapen Karbi Anglong Nihang Nijang sitami isi Karbi Jutang Jubat Dokok Apotsi Hawartin along tin sitami Aning Kanbang sita Hawar Karbi Risonim Sorong Aje Kibipon versi Thekpon Longlu Lake ili Karbi Karbak atum sitami Ijutang Jubat Itirim Dokok ili Karbi Aporam Ipindek Sumpot Dokok Apotsi Nihang Nijang sitami Ahawartin sitami isi Hawar Karbi Risonim Sorong Aje Biponlu Lason si aning kanbang ason thak si Nijang Karbi Anglong Angkang an sitami Jet KYF talon pon replu Lasi Rongkhang Kesias Ahawar Amay along sitami aning kanwang ason si pining lethota bangso Jet KYF talon dunpo. Lason si Rongkhang Kesias Hawar Amay kibiji adim laki doloni ok amibong aklam along si pining abangki bangso Jet KYF biponpo. Pining abangke Rongkhang Kesias Amay ahin pen sitami project kijoy kelang adim sitami doji lapen nong nam kache thang klong lunse pi sitami chophapon po lasi alir alon kelang abolon do pigji pusi diri kam ahin ben nang pachini dun Takla Rongkhang Hawar long non sumin to rong ye chupati la so long lan tum nang khombi thek hotel million per ke nam tum aphan kado bai banta mili kado chukila la si ngeli tum ka chichi ka teng lo da pani Indian Thongkep Karbi Journal Festival dag Rongkhang long ta nel tum
sisik pon kenal tum dak lang pon atabe kadem tun dalo lapen resident committee ko hala unit tum kedodin kat angton na tum lang nam sili ka thong ko unit tum mahin to sisik bang ka dak peni ga unit krihini deji to unit tum ke ahokat karbi bitang ke bat kapangtut atum tenaga masuk unit tum la bang ka sisik ka teng kala dak bang kedi ni sini tong di laten rong khang rat ruan sat kali lo penang atum dak bang ka situ ding dia kon mungkin ki thai lo kasula penang ga ngan thong kat rong khang kalbi journal festival long ke kitchen ni kon ti ki thai lo tang te sar nang litum la hin den nang than tamela bangso along kot kunana hawar pensi bang igini di lage akape hawar pe bang lo rong khang khang hawar ti bang ko tang te mi phai ko an pensi pangchen kon din hai ni bang ke lage kedeng ari lo ada yang dokna pa ni sistem ko ta ke thom tan bang ke cepati clear ni ta cepati phone ni bang ke lage phone ni bang ke nang e kerot tang te ko mama bang phu bang pi sinang tung la bang so mai chepatir pi poni la so mai long cepati long bang ke ho ka diang long dan ti tan sinang betul la bang ke cepat ke do ta wang ke ta da bang ke sar hola si do bang ji lakna to da ga lokal misi lo long misam do bang ji lapen lun se ki bang ke kenang atum da bang ji ban aten atum mo la non ne tuman nung lang pon do la klan pen mohon klan pen nak tum se klan tu do cha acha tang te sar nang lituma him nen pinang thani mala bang so non bang ke aprang ke dam tang aning kan lang ason ke Arnam Langpi Hawar Karbi Rong Asar Amaya Tumpen Kangdang Amay Kang Nipon Chitini Phengkora Sirkep Arni Lakhain Korapli Deopani constituency ke parlo Jengrong Pi Arong along Arnam Langpi Hawar Karbi Rong Asar Amay Atumpen Kangdang Amay Kang Nipon Labang so amay chengche aprang Arnam Langpi Hawar Karbi Rong Asar Amay Amipu Ojoy Singbe ahin pen May chepahem pu ponsi May pang cheng ponlo Adun thu Arnam Langpi Hawar Karbi Rong Asar chunbang khorsing ingti ahin pen kache tongdun doan alu hi doan aphanda pachini pon labang so amay long cheparai pon alam thelaki cheklojoni ang bong Rong Asar chebat belang atum sita chebat bek nang po lapen kache so se asar sita che so wek nang po anutin Rong Asar ta methang Rong Asar apindeng chipindeng pon pen ing thirjer pensi mai thai dunangji atheke anutin Rong Asar theta bisar kindar ahem phulo pusi ning chibi bernang po Arnam Langpi Hawar KRAA Kemantang An Angri si epeng isi do thekvek nangpu chokam amu ke do an along sita chepahem phu thekji aphan cherap pet nangji Rong Asar ke do an ke arong tin asar ta ajat amai do pusita mi cherok tok pen mai along lamkan apor che en dun vek nangpu madu arong asar thele kisum ke boy kasik sakdo sita khai kacheng hon ardi pivek nangji madu a khele karbar nang klem sita aron atengsi klem nangji lapen Hawar Rong Asar aphan pachini mate arjupon vek nangji Deopani Arnam Langpi Hawar ke do an abasa piatu methang akheya pindeng seleng chipindeng ponsi ing thirvet pensi mai thai dun vek nangji Methang Karbi akhe ajat aham phanga song mai sita pinso lapen arloso manpeng abangke chepa prek vek nangji pusi Hawar tenta chepa rai pon pe melo pinso lake poho lapen arloso lake jarong kalite jer 100 lapuson pajer pon vek nangji pusi maya long chepa rai pon Ronga Gorapen Lawrence Lekhe Karbi Anglong News Jorolo pini adak Arnam Langpi Hawar Karbi Rong Asar Hawar me lapen ke basapi Hawar me nilitum ladak Arnam Langpi Hawar Rong Asar lapen basapi kidoan nilitum pini kangdang me kidupon labang ke athepi lahan lo nilitum ajak dingklui pen nilitum akemang mate nang kache song nilitum nang kache song lake 2017 pen lo lasi nilitum akemang bangke TVC Traditional Village Court lapen isi bangke TVDC Traditional Village Council lasoni angbong penilitum akemang padupon lo lasi labang so akemang non nilitum bieta kecilong ateng pen bangke non hejong lo labang so nilitum han nang pachun ponji bu
nilitum han alam chak na hipilo kasi jong si nilitum han labang so TVC lapen TVDC ta soni nilitum rong sara tu makemang nilitum methang cheklem un pu ben nilitum akemang jong si nilitum akaching hon ne ning kachi thene karbiang long ke cari mate autonomous council long ka cari CEM ake hai tuliram rong hang sar phan sami nilitum lakar biang long arong sar kidoan parta dak deopani along arong sar basapi kidoan same alang liphan manitum ning chithelo tapen ke alang liphan churolo asila napachun pi pulote elabang mi parpik lo sta me nilitum kasisik labang ke lalo jong si nilabang so nilitum akemang jong si napachun pipon pedet pulote nilitum bangke ansu se kachisong bangke ang song si dambompo tasi nilitum akichi song bangke kangton je phan kalilo athei ko piloma la pulote TVC bute traditional village council pulote nilitum rong group mekar mithur kachilang ye phanlo anparta lada kopima atokanu labangso kachingthur theamu towat pen chenglok kado kawe development apothak kusame nilitum klarak penitum klem phon thegi pusinilitum labangso lam chak pilo lapen anparta TVC village court labangso village court bangke lahalo bisar kindar amo ilitum akhisung dopik atheke operation ba alam lupte ilitum halatak police tum long dam nangkok lasi labangso bang stamilitum lamso lamsa bang ilitum rong